Hello, nan tho ṭha cio hna maw? HBC CE Shashamah nih nan zaten nan kut kan in tlaih hna. A hmasabik ah tuzingka caan ngeitu le zeitindah caan kan hman lai timi kha ka ra chim lai. Pumhruaitu ah keimah sia aa siang ka ra si lai i hramthok thla kha keimah nih ka ra cam beh te lai. A dih in hlasaknak, laamnak in kan caan kan ra peh lai. A dih in khan kan naule nan hawile te sinin Bible action kan ra zohṭi hna lai. Cun Pastor Dr. Siang Chin Ṭial nih Pathian bia in cawnpiaknak a kan ra ngeih lai. A dih in thla fungkhat kan ra sa hna lai i kan donghnak le kan zapi caah Pastor Dr. Siang Chin Ṭial nih thla a kan ra campiak te lai. Makha tuzingka caan kan hmannak a ra si lai. A dongh tiang pumh khawh i zuam cio hna usih. Kan pumh lamhruaitu ah Baibal ca ka rel lai. Salm number 3 caang riatnak. Khamhnak cu Bawipa sinin a rami a si. Bawipa nih a mi cu thluachuah pe ko hna seh. Thla kan cam hna le zarhkhat chung kan tlung kan lennak ah lam ṭha a kan hruai i ngakchia vialte a kan dawtu kannih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian ka Pa na cung kan i lawm tuk. A sunglawi tukmi tuzing kaan in ceu thiang dawh zongah nangmah a thar in thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Tuzingka nangmah kan in thangṭhatnak nang nih kan telpi, a hram in a lai in dongh thiang nang nih kan telpi hram ko tiah Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biak kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Tu ahcun kan zapi tein hla kan sa ṭi hna le maw? Zei hla dah nan duh? Oh, zumhnak timi kha kan ra sa hna le maw? Zumhnak, zumhnak, nunnak a lang seh, ngakchia kan sinak. Zumhnak, zumhnak, nunnak a lang seh, ngakchia kan sinak. Zumhnak nunnak a lang seh, zumhnak nunnak a lang seh. Thawngṭha bia khuazakip ah chim ding ah HB Church School tho law kal muihnak ram ah cawdawr ding caah cu ti hlah. Tho law kal. Zumnak, zumnak, nunnak a lang seh, ngakchia kan sinak. Zumnak, zumnak, nunnak a lang seh, ngakchia kan sinak. Zumnak nunnak a lang seh, zumnak nunnak a lang seh. Thawngṭha khuazakip ah chim ding ah HB Church School tho law kal muihnak ram ah cul ding caah cu ti hlah tho law kal. Atu ahcun kan zapi diar bu in daihnak Pathian timi kha lam bu in Pathian kan ra thangṭhat ṭi hna le maw? Voikhat ah Jesuh le a zultu cu Galilee rili chungah khual an tlawng. Thlichia a hrang i tilawng cu aa din, tilawng cu rili chungah a pil deng. Thlichia a hrang, tilet aa tho, tilawng cu rili chungah a pil dengmang cang. Zultu hna cu vansang au in, Maw Bawipa kan kham ko sawh kan thi dih cang lai. Maw Jesuh Khrih a dir hnu cun thlichia le tilet cu dai tein an um cang. Teinak Bawipa, dawtnak Pathian, kan sinah zungzal in a ummi kan Pathian. Voikhat ah Jesuh le a zultu cu Galilee rili cungah khual an tlawng. Thlichia a hrang i tilawng cu aa din, tilawng cu rili cungah a pil deng. Thlichia a hrang, tilet aa tho, tilawng cu rili cungah a pil dengmang cang. Zultu hna cu vansang au in, Maw Bawipa kan kham ko sawh kan thi dih cang lai. Maw Jesuh Khrih a dir hnu cun thlichia le tilet cu dai tein an um cang. Teinak Bawipa, dawtnak Pathian, kan sinah zungzal in a ummi kan Pathian. Atu ahcun na ke timi in khan Pathian thangṭhatnak kan ra pe hna lo maw? Na ke in Bawipa ca kal, na kut in Bawipa rian ṭuan, na mit in Bawipa kha zoh, na hna in Bawipa aw ngai, na thinlung in Bawipa bochan, na nunnak in Bawipa thangṭhat, na thazaang kha Bawipa ca hmang, na caan sunglawi Bawipa sin pe. Bawipa sunparnak na nunnak a lang lai. Na ke in Bawipa ca kal, na kut in Bawipa rian ṭuan, na mit in Bawipa kha zoh, na hna in Bawipa aw ngai, na thinlung in Bawipa bochan, na nunnak in Bawipa thangṭhat, na thazaang kha Bawipa ca hmang, na caan sunglawi Bawipa sin pe. Bawipa sunparnak na nunnak a lang lai. Na ke in Bawipa ca kal, na kut in Bawipa rian ṭuan, na mit in Bawipa kha zoh, na hna in Bawipa aw ngai, na thinlung in Bawipa bochan, na nunnak in Bawipa thangṭhat, na thazaang kha Bawipa ca hmang, na caan sunglawi Bawipa sin pe. Bawipa sunparnak na nunnak a lang lai. Changreu panga le nga pahnih timi kha kan ra peh rih hna le maw? Changreu panga le nga pahnih Jesuh sinah a petu cu ngakchia kan si kan ti khawh lo. Jesuh sinah pe hna u sih, kan nunnak dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak pe hna u sih. Kan mi ngakchia nih Bawipa sunparnak langhtertu ding si i zuam u sih. Changreu panga le nga pahnih Jesuh sinah a petu cu ngakchia kan si kan ti khawh lo. Jesuh sinah pe hna u sih, kan nunnak dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak pe hna u sih. Kan mi ngakchia nih Bawipa sunparnak langhtertu ding si i zuam u sih. Salm nambar 46, caang khatnak. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Atu caan ahcun dai tein kan ra um hna lai i Pastor Dr. Siang Cin Ṭial nih Pathian bia in a kan rat cawnpiak la maw? Nan tho ṭha dih hna maw? Tuzingka caan tiang nunnak a kan petu hi Bawipa Pathian si caah Bawipa kan i lawm tuk tiah kan umnak hmun cio in kan rak chim cio hna lai maw? Bawipa kan i lawm tuk tiah kan rak chim cio hna lai. Tuzingka caan hi online siseh TV channel in Pathian kan thangṭhat ṭi khawhmi zong hi amah Pathian dawtnak a si caah Bawipa cungah kan lunglawmhnak kha kan langhter zungzal awk a si si ko lo mei? I a ngaih zong kan in ngai tuk hna. Mi an chungah hmunkha tein Pathian thangṭhat ṭi zong kan ngai tuk ṭheo hna lai tiah ka ruah. A rauh hlan te ah mi an chungah kan i pumh khawmh khawh nakhnga kan umnak hmun cio zong in thla. thla kan rak cam cio hna lai ti kha tuzingka cawnpiaknak kan luh hlan tiah hun chim hmasa ka duh i tuzingka kan cawn dingmi cu tawite si lai i kan thinlung ah kan rak cinken hna lai i kan thluak ah kan chiah hna lai i kan nun chung te kha kan nun chungah kan philh nakhnga lo te kha cucu nan thinlung ah nan chiah nakhnga te kha chim ka duh i cu hlan ah kan fale tete nih an rak piahmi le an rak chimmi Baibal cacang kha kaa thimmi si. Nanmah le nan umnak cio tein Salm number 46 caang khatnak te kha by heart khawh cio nan rak i zuam lai ti zong kha hun chim chih ka duh. I tuzingka kan cawn dingmi cu kan theih lengmangmi zong si ko lai na te khan a thar in thazaang kan i lak ṭhannak ding kha hika zawn ah hika zawn ah kan hun ka hun i kenmi tete in khan hun fian deuhnak in ka hun chim kaa zuam lai. Tilawng nan thei ma? Tilawng? Tilawng cu kan theih si lo mei? Timbaw le tilawng ca khat lo si lo mei? Mah te hi tilawng pungsan si. Tilawng timi te cu seh theng in bunhmi si lo khin a zah deuh in zahmi te hmanmi si. Cu tilawng te kong le cun ti kong le cun kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna kong kha tawi tein cucu tuzingka caan ah kan rak cawng hna lai. Voikhat cu ti si. Nan hmu dih ma? Nan hmu dih hna ma? Mi hihi zeidah si ti si cun rili si ee ti si. Rili cu nan thei dih ko lo mei? Rili kan timi cu ṭih zong khi a nung tukmi si, a nuamh zong hi a nuam ngaingaimi si. Tilet te hna hun thawh lo si cun rili a daih ahcun kal zong a nuam tukmi si. Chawngta ti bantuk, ngapali ti bantuk a kal balmi nih cun nan theih si lo mei? E cu rili cung i a cangmi kong te kha kan hun cawng hna lai. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hi vawleicung an rak tlonlen lio ah khuazakip te ah Pathian thawngṭha bia an rak chim ti si. A caan ahcun mizaw zong an damter hna, a caan ahcun thawngṭha zong an chim i cun a caan ahcun a phunphun khan Pathian thawngṭha karhnak ding khan rian an rak ṭuan ti si. Voikhat cu hi rili cung hi kan hmuhmi pi hi nan hmu ko sal mai. Hi rili cungah khan hika zawn ka chimmi tilawng in khan cun cun khual an tlawng ee ti si. Hika nan hmuhmi te ti hi a dai tuk thil vai. Chikkhat te kha cu ti kha hun dai ti si. Mah ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu cu cu rili ah cun khual an tlawng ti si, an hun i thawh ti si. Ruah lo pin voikhat cu an hun kal cuahmah lio ah khan cu rili pi cu tilet hun tho ciammam in an hmu ma khi tipi bak kha a kai ciammam i cu lio ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna kha nan hmu ma? Hi ka zawn hin a fiang tuk lo nak khan a hun fiang tuk in kan hun chuah khawh lo ca khan zohzia tu rak thiam lo maw? Ka zawn hin kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu kha cu tilawng chungah cun khualtlawnnak khan an um ti si. Hika han kan Bawipa Jesuh Khrih si. Tilawng chung ti ah khan a it ti si. Ka hin a zultu pawl dang khan um i tilet bak kha hun tho ciammam cu an ṭih tuk ti si. Hopaoh nih kan ṭih cio ko le salmai. Hakha hmanh ah ruah fak tuk a sur ahcun aa hngilh kho lomi tampi kan um salmai. Mah bantuk khan tilet bak kha hun tho ciammam i tilawng bak kha khuh dih hnik kha a hun zelh cang ee ti si. Mah bak cu an lungre bak kha a thei tuk ciammam i cu a zultu pawl nih cun khi tilawng hi hri te hna tilawng kha zeitindah kan ṭhin khawh le ti khan an hun i zuam cuahmah te si, an hun i zuam i sinate khan an tuah kho lo i an hun ruahmi cu e kan bawipa pei um ko hi, kan va ṭhangh len ti an va kal i an va hninh te si. Bawipa, Bawipa hi kan bawm law, kan thi dih cang lai, hi tluk ti let le thlichia hran ah hi kan thi dih cang lai, kan nang cu na it ko ti khan an hun ti te si. Mah dih cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ihnak khan a hun tho ti si. Nan hmu ma khi a hun tho i a hun dir i ti pawl kha nawl a hun pek hna i tilet le thlichia kha dai dih u tiah a hun ti hna i hun dai ti si. Cu ahcun a zultu sinah timi hna cu zei ruang ah dah mah tluk cun nan thin cu phan, nan ṭih, nan ka zum lo ma, khuazei ah dah nan zumhnak a um tiah a ti hna ti si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a hun dir i tilet le thlichia vialte cu nawl hun pek i dai dih u a ti ti si. Hika an ti cu a hun dai dih ṭhan i tunai tilet le thlichia vialte kha hrang an ti kha tho ti lo khan ka zawn khan ti te kha dai dih ṭhan i hiti te hin dai te khan tilawng cu an i cit kho ṭhan ti si. Tuzingka i kan hun cawn hnawhchanmi a muru cu zeidah si ti si cun kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah le keimah caah a thimi cu kan nan hmu ko si lo mai. Hika tilet let thlichia vialte cung zongah nawl a ngei dihtu kan Pathian a si. Nihin ni ah kan tonmi zawtnak kan ti lengmangmi coronavirus COVID-19 zong a tei kho dihtu cu kan biakmi kan Pathian a si ti kha kan theih zungzal a hau. Cun vawlei cungah ṭihphannak tampi kan ngei. Atu coronavirus lawng si loin zawtnak dangdang zong um cun ruahpi a cei tuk hmanh ah kan ṭih tuk si lo mei. Cu bantuk lio zongah kan pawng te ah kan umpi peng i atu ahcun a pum in kan pawng ah a um lo na tein mithmuh lo thiang thlarau in Pathian nih a kan umpinak kha kan theih zungzal kan hngalh zungzal a hau i Pathian sinah bawmh kan hal zungzal kha biapi tuk hringhranmi si. Kan hnu zarh zongah siamah sungte nih an cawnpiak cang hna si lo mei thlacam nun an cawnpiak hna i zei bantuk thil kan ton zongah Pathian sinah kan nunnak dihlak ap in thla kan cam i kan hal a si ahcun cu vialte kan harsatnak vialte le kan nunnak ah kan tei khawh lomi vialte kha hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan teipiak dih lai ti kha tuzingka caan ah caan tawite thazaang kan i lak ding khan cawnpiak kaan duhmi hna si. Kan zapi tein Baibal ca zong kha zah khawh kan i zuam hna lai i tuzingka caan ah kan cawnmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih tilet thlichia vialte a daihter dih ti kha si. Cucu kan nunnak ah kan i cinken peng khawhnak ding kha tuzingka caan ah nan dihlak te thazaang pek kaan duhmi hna si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan zapi thla kan cam hna lai. Ngakchia a dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzingka caan ah biakinn chungah hmunkhat tein nangmah kan in thangṭhat khawh rih lo zongah TV channel in siseh, online cungin nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Lianngan bik kan Pathian Bawipa, tuzingka caan ah na fale tete hna siseh kannih vialte kan nunnak a thar in na kut thiang ah kan in chanh ṭhan. Lianngan bik kan Pathian Bawipa, vawleicung zawtfahnak coronavirus ruangah Bawipa nihin ni ah hin biakinn chung zongah hmunkhat tein kan in thangṭhat kho rih lo i sianginn zong Bawipa zalong tein kai khawh a si rih lo. Hi vialte zong hi Bawipa nangmah nih na hngalh dihmi a si caah Bawipa hi zawtfahnak hrik-rai vialte hi a rauh hlan ah nangmah nih Bawipa daihter hram ko ti zong zaangfah kan in hal ṭhan. Kan fale tete hna biakinn thiang a hmunkhat tein nangmah nin thangṭhat khawh nakhnga le sianginn zong ṭha tein an kai khawh i Bawipa nuam tein le lawm tein caan an hman khawh nakhnga nangmah nih nihin ni ah kan tonmi zawtfahnak vialte hi Bawipa kan teipiak dih law Bawipa cuticun lunglawm tein caan kan hman khawh nakhnga zaang kan fah hram ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Kan fale tete hna anmah le an umnak cio kip ah nihin ni caan tiang lam na hruai hna bantukin a ra laimi caan chung zongah nangmah nih lam hruai hram hna law lengan bik kan Pathian Bawipa taksa thinlung thlarau in a dammi fale tete hna an si. Cuticun Bawipa nangmah na sunparnak le na lianngannak caah siseh ram le miphun caah mifim milianngan hruaitu ṭha zohchunh awk tlakmi arfi bang thlapa bangin miphun a kan ceutertu fanu ṭha fapa ṭha an si cio khawh nakhnga zong nangmah nih thluachuahnak pe cio ko hna ti zong an caah thla kan cam. Maw Bawipa le kan Pathian mah le inn le lo cio in Bawipa nangmah duhnak kha an duhnak ngan bik ah an chiah khawh nakhnga nangmah duhning tein le nu le pa cawnpiaknak tangah Bawipa u le cawnpiaknak tangah Bawipa nunnak an hman khawh nakhnga zong nangmah nih zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa le kan Pathian nangmah nih zohkhenh cio hna law a rauh hlan te zongah Bawipa kan i ton cio khawh nakhnga nangmah nih caan ṭha kan serpiak ko. Maw Bawipa le kan Pathian tuzingka caan ah nangmah kan in thangṭhat khawhmi zong hi nangmah dawtnak a si caah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk in nangmah kan in thangṭhatnak hi pehzul tein kan in thangṭhat khawh zungzal nakhnga nangmah nih zaang kan fah ko ti zong na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa nangmah sinah lunglawmhnak langhter in thawhlawm rak putmi vialte zong nangmah nih kan cohlan piak in fale tete hna hmailei kar an hlannak ah na thluachuah an tinco chinnak ah An thawhlawm tete zong nangmah nih cohlan piak hna in thluachuahnak zong tincoter chin ko hna tiah an caah thla kan cam. Tuzingka caan ah caan kan hmanmi vialte hi Bawipa online a kan zohtu vialte hna le nangmah an thangṭhatmi na fale pumpak pakhat cio an caah siseh TV channel in nangmah an thangṭhatmi na fale vialte hna caah thazaang a si. Kan nunnak ah kan i nunpi khawh nakhnga nifatin te kan nunnak ah kan harsatnak vialte, kan zawt kan fahnak vialte, ṭihphannak vialte a kan teipiaktu cu a nungmi kan biakmi kan Pathian a si ti kha kan nun ah cinken in Bawipa nunnak kan hman khawh nakhnga nangmah nih zaang kan fah hram ko. Kan nunnak dihlak na kut thiang ah chanh buin a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Atu cu kan donghnak bik ah kan zapi kan dir hna lai i ti cungah Jesuh a kal timi in khan Pathian kan thangṭhat hna lai maw? Ti cungah Jesuh a kal, thlichia le tilet an dai. Jesuh cu Bawi a si, Jesuh cu siangpahrang a si. Simon Peter nih Bawipa, zo in ti cungah a kal. Siseh thlichia le tilet thawngin Peter cu a kilter. Thlichia le tilet tho hmanhseh, Bawi Jesuh Khrih nih a tei ding. Nitin kan nunnak a harnak, Bawi Jesuh Khrih nih a tei ding. Bawi Jesuh Khrih nih a tei ding. Ti cungah Jesuh a kal, thlichia le tilet an dai. Jesuh cu Bawi a si, Jesuh cu siangpahrang a si. Simon Peter nih Bawipa, zo in ti cungah a kal. Siseh thlichia le tilet thawngin Peter cu a philter. Thlichia le tilet tho hmanhseh, Bawi Jesuh Khrih nih a tei ding. Nitin kan nunnak a harnak, Bawi Jesuh Khrih nih a tei ding. Bawi Jesuh Khrih nih a tei ding. Kan zapi tein kan dir hna le kan school a dih cang timi kha kan ra sa hna le maw? Kan school a dih cang in na kan ṭin cang lai. Dam tein dam tein ton ṭhannak um ko seh. A dangdang i kan um tikah Pathian nih kan zohkhenh ciocio ko seh. Amen. Hmaizarh cu Bible Sunday a si lai i a kan cawnpiaktu ding cu Sayama Ṭha Cin Sung a ra si lai. Catlap, carep, boypen an ra herh te lai. Cucaah cun timhcia tein ra um te u mu. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna le mu. Nan zapi tein bye bye.